Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa sayyidil akwan al-hadir ma'a man salla alaihi fi kulli zaman wa makan wa ala alihi wa sahbihi wa tabihi bi ihsan. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahana anta maqsudana wa ridaka matlubana. A'tina mahabbataka ma'rifatak. Allahumma inna na'udzubika min an nusyrika bika syai'an na'lamuh wa nastaghfiruka lima la na'lamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah Ta'ala yang telah menghimpunkan kita pada petang ini untuk mengikuti program Tazkirah Syawal online, iaitu dalam kita menghalusi ibadat solat kita kepada Allah Ta'ala. Ya, para jemaah sekalian semua, apa khabar? Alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur, dalam sihat walafiat, disembuhkan semua penyakit, dikabulkan sekalian hajat, ditanamkan iman dan taqwa, dibukakan pintu ma'rifat, dan dijadikan kita hamba-hamba yang ikhlas, yang mencari keridaan-Nya, bukan kerana riak, ujub atau sum'ah. Dan semoga Allah pertemukan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya para jemaah sekalian, alhamdulillah, dalam pelajaran kita semalam, kita telah pun menyebutkan daripada rukun salat. Kita dah kata rukun salat ada 13 perkara. Bila kita kata rukun, sesuatu yang tak boleh tidak mesti dikerjakan dan dengan sempurna. Kalau kita tak kerjakan ataupun kita lakukan tak sempurna, tak cukup syaratnya, tidak sah rukun, satu rukun tak sah, maka salat kita seluruhnya tak diterima Allah. Kita dah sebutkan rukun pertama ialah niat. Rukun kedua ialah takbiratul ihram. Rukun ketiga ialah berdiri tegak menghadap kiblat. Rukun keempat ialah membaca suratul Fatihah. Rukun kelima ialah rukuk beserta tumakninah. Rukun keenamnya ialah i'tidal dengan tumakninah. Rukun yang ketujuh ialah sujud dengan tumakninah. Dan rukun yang ke-8 ialah duduk antara dua sujud. Itulah yang telah kita selesaikan semalam. Rukun yang ke-8. Jadi dalam kita mengatakan duduk antara dua sujud, dia disunatkan duduk tu ialah secara duduk iftirash. Iftirash yang telah kita tunjukkan semalam ialah kaki kiri kita di bawah punggung kita dan kaki kanan kita didirikan dengan jari-jarinya ditekankan menghadap ke arah kiblat. Itulah nama duduk iftirash. Duduk iftirash ini hendaklah dengan tumakninah. Jadi makna di sini kita tak boleh kelang kabut. Allahu Akbar dan straight, tegak tulang belakang kita semua straight. Kemudian seperti kita baca subhanallah, kemudian baru kita turun sujud yang kedua. Kalau sikit tidak ada tumakninah, dia seperti ayam patuk padi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, maka tak sah dia punya duduk dia, tak sah salatnya. Dan kita dah mengatakan bahawa duduk iftirash itu sunat dua tapak tangan tu diletakkan di atas paha. Dan sunat di tangan tu diletakkan di hujung paha. Di hujung paha. Jadi kira-kiranya kita nampak dia punya kepala lutut tu, ujung jari kita bersama dengan kepala lutut kita. Tidak tutup lutut dan tidak pula di tengah-tengah. Jadi itulah cara kita duduk iftirash. Dan keduanya, dua tangan kita ini, kita renggangkan sikit. Bukan kita kangkang dia, tapi renggang, relax. Dan mata kita melihat kepada dua tapak tangan kita. Itu dalam keadaan kita duduk iftirash. Dan begitulah dia duduk iftirash ini, sunatnya pada semua duduk di dalam solat. Melainkan kalau kita duduk tahiyat akhir untuk diri kita. Kenapa saya kata untuk diri kita? Kerana kalau imam duduk tahiyat akhir, kita belum lagi tahiyat akhir kerana kita masbuk, kita datang lambat. Maka dengan itu kita duduk iftirash juga. Melainkan kalau kita duduk tahiyat akhir kita, yang di mana kita nak beri salam lepas tu, barulah namanya kita duduk tawarruk.
Tawarruk dah kita tunjukkan semalam, bahawa punggung kita di atas lantai dan kaki kiri kita keluar daripada bawah kaki kanan, dan kaki kanan kita ditekankan jarinya menghadap ke arah kiblat. Itu duduk tawarruk. Jadi duduk iftirash ni dilakukan juga apabila kita duduk tahiyat akhir. Kalau sekira kita sebelum beri salam, kita akan sujud sahwi. Sujud sahwi itu kenapa? Kerana lupa. Jadi dengan itu, kita duduk seperti iftirash juga. Nah, kemudian lepas kita dah sujud sahwi dua kali, kemudian lepas tu kita duduk tawarruk dan kita beri salam. Jadi sekarang saya akan contohkan bagaimana kita kalau berlaku sujud sahwi. Sujud sahwi ini berlaku kalau sekiranya kita ada tertinggal bacaan doa qunut sembahyang subuh, ataupun kita tertinggal tahiyat awal pada sembahyang maghrib, zuhur, asar dan isyak. Terlupa tahiyat awal. Jadi kalau sekarangnya saya ini sekarang rakaatnya akhir. Saya sekarang nak duduk tahiyat akhir, ya. Jadi apabila saya lepas pada sujud, saya duduk tahiyat akhir, tapi saya duduk iftirash. Iftirash tu iaitu kaki saya bawah punggung saya, kaki kiri bawah punggung saya, dan kaki kanan ditegakkan jari-jarinya menghadap ke arah kiblat. Setelah kita pun baca tahiyat akhir fil alamina innaka hamidum majid, sekarang saya akan sujud. Jadi bila saya sujud ni sujud sahwi, kena niat sujud, aku sujud sahwi. Allahu akbar, kemudian kita sujud sahwi. Lepas kita dah sujud sahwi, yang pertama Allahu akbar, kita pun duduk. Kemudian sujud lagi sekali Allahu akbar, yang kedua pula. Kemudian lepas tu yang kedua dah habis, Allahu akbar, barulah kita duduk tawarruk. Duduk seperti tahiyat akhir, tapi dah tak baca tahiyat akhir lagi dah. Sebab dah baca, jadi kita beri salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Baik, kalau sekiranya kita sudah selesai pada rakaat pertama, atau selesai pada tahiyat awal, atau selesai pada rakaat ketiga, kita nak bangun masuk rakaat yang berikutnya. Bagaimana cara kita bangun daripada rakaat pertama, kedua, rakaat tahiyat awal kepada rakaat ketiga masuk rakaat keempat? Maka sunat kita boleh nak bangun, kita bangun pada sujud, ataupun yang kita daripada tahiyat awal ialah kita bersandar pada tapak tangan kita, ya, bertelekan tapak tangan di atas lantai, dan kemudian kita angkat punggung kita, dan kemudian kita bangun. Itu caranya. Kenapa ustaz macam tu? Sebab itulah Nabi SAW buat, ya. Jadi sekali lagi, apabila saya daripada sujud pada rakaat pertama, saya nak bangun masuk rakaat kedua, saya duduk istirahat. Ini nama duduk istirahat. Sekejap aja. Sekira-kira saya baca subhanallah. Kemudian letakkan dua tapak tangan atas lantai, tapak tangan, ya. Dan kita tolak kepada tapak tangan, angkat punggung kita. Dan kemudian kita pun bangun. Ini disunatkan pada setiap waktu rakaat nak masuk ke rakaat yang berikutnya. Dia dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan memang riwayat hadis sahih, hadis Imam Bukhari, dan dengan itu mazhab Syafi'i memandang tu sunat. Kenapa ustaz, apa hikmahnya? Hikmahnya apabila kita berbuat demikian, kita bila bangun daripada rakaat pertama atau tahiyat awal, rakaat kedua, rakaat ketiga, masuk rakaat berikutnya, kita menundukkan kepala kita. Jadi kita tekan tu, kepala kita tunduk. Jadi punggung kita angkat. Jadi seperti kita merendahkan diri kita kepada Allah SWT. Ya, jadi kalau sekiranya kita terus bangun begitu atas kaki kita, ya tak salah. Itu pun tak batal. Sebab ini masalah sunat, ya. Cuma dia lebih macam kita orang yang menunjukkan kekuatan kita. Jadi sebab tu di sini kita nak menunjukkan rasa tawaduk. Ini bukan kita yang buat, tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam yang buat, maka kita mencontohi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi memanglah ada perbezaan pendapat ulama. Ada ulama kata tidaklah disunatkan, tapi ada ulama kata disunat. Selagi ada hadis dan Nabi ada buat, maka itu dinamakan sunnah. Tapi kalau orang tak nak buat, itu tak adalah kita nak kata salah atau tidak. Jadi begitulah dia para jemaah sekalian.
bila kita nak bangkit masuk rakaat yang berikutnya, kita duduk istirahat dulu. Dan kemudian kita letakkan tapak tangan kita dan kita tolak punggung kita naik ke atas. Kalau kita daripada tahiyat yang kedua, kita kalau daripada rakaat kedua, kita memang duduk tahiyat awal. Jadi memanglah tak ada istirahat. Itu dah kira istirahat banyaklah tu ya, duduk tahiyat awal. Kemudian bila nak bangun, kita letakkan tapak tangan kita di atas lantai dan kita tolak punggung kita dan barulah kita angkat kita punya lutut kita. Begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan sebagai penyempurnaan rukun yang kita katakan yang ke-8, iaitu rukun duduk antara dua sujud. Jadi kita dah tahu duduk antara sujud ialah duduk iftirash. Dia dilakukan siapa saja dalam solat, imam atau makmum atau masbuk yang datang lambat, selagi dia belum tahiyat akhir untuk dirinya. Kalau tahiyat akhir, barulah dia duduk tawarruk, iaitu duduk kita katakan punggung di atas lantai. Wallahu alam. Petang ini kita sambung lagi pada rukun yang ke-9. Rukun ke-9 ialah tasyahud akhir, iaitu tasyahud penyaksian. Tasyahud dari arti segi bahasa Arab, penyaksian ya. Kerana kita di dalam situ ada menyaksikan dua kalimah syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sebab itulah namanya tasyahud. Tasyahud ialah penyaksian, menyaksikan. Menyaksikan kepada Tuhan yang disembah melainkan Allah dan menyaksikan bahawa Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam pesuruh Allah. Dan di dalam tasyahud itu terdapat 4 jumlah kalimah, 4 ayat. Pertama ayatnya ialah at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Itu pujian kepada Allah Taala. Dan ayat yang kedua ialah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu rahmatullahi wa barakatuh. Salam pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ayat yang ketiga ialah assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Itu ayat yang ketiganya. Dan yang keempatnya ialah kita mengucapkan dua syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadar Rasulullah. Jadi itu yang keempat. Jadi empat-empat ini wajib dibaca dalam tasyahud akhir. Ia adalah merupakan rukun daripada rukun salat. Andai kata kita tinggalkan salah satu daripada 4 ini, maka tidak sahlah salat kita. Begitulah dia dalam membaca tasyahud akhir itu yang telah kita sebutkan. Syarat-syarat tasyahud akhir. Syarat yang ada lebih kurang kita kata 9 syarat. 9 syarat ni semua mesti dipenuhi. Kalau tidak sah tasyahud akhir kita. Yang pertama, telah sah rukun sebelumnya. Sebelum tasyahud akhir, apa rukun? Rukun sujud yang kedua. Kita solat 4 rakaat ke, 2 rakaat ke, 3 rakaat ke. Rukun yang sebelum tasyahud ialah kita sujud, lepas sujud kita pun bangun, duduk tahiyat akhir. Itulah tasyahud akhir. Mesti sempurna, sujud tu mesti sempurna. Kalau sujud tu ada tak sempurna seperti mana kita sebut semalam, dia sujud di atas telekung dia. Ya, telekung dia terbang, dia sujud atas telekung dia. Tak sah. Habis apa nak buat? Dia angkat kepala sikit, tarik telekung dia dan sujud kembali. Ya, sebab apa? Dia mesti sujud dengan dahi dia ke lantai, tak boleh beralas dengan sesuatu yang bergerak dengan diri dia sendiri. Jadi itu satu syarat sujud ya, yang telah kita bicarakan semalam. Dan demikian juga ya, syarat yang keduanya daripada tasyahud akhir, menggunakan bahasa Arab. Dia kalau ialah menggunakan bahasa Arab, tak boleh bahasa lain. Kalau dia tidak mampu membaca dengan bahasa Arab, akan tapi menggunakan terjemahannya, maka dia membaca. Kalau dia tidak mampu, maka boleh menggunakan terjemahannya dari ukuran tasyahud yang paling singkat. Boleh dengan terjemahan. Ini kalau orang baru masuk Islam kan, dia boleh baca dengan terjemahannya. Tapi wajiblah belajar bahasa Arabnya. Kalau sekiranya dia mampu bahasa Arab tapi dia nak baca terjemahannya dengan sengaja, batal sembahyang dia. Yang ketiga,
memperhatikan huruf-hurufnya. Jadi huruf-huruf itu tak boleh kita tongang terbalik, ya. Kita baca at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Ta dia punya ha dia, ya. Thayyibatu ta dia. Semua huruf dia tu kena baca dengan betul. Dan yang keempat, memperhatikan sabdu-sabdunya. Ada 21 sabdu di dalam bacaan tahiyat akhir tu. Jadi at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Ada 21 sabdu, ya. Jadi semua sabdu tu mesti dihidupkan dia, dibaca dengan sempurna. Dan tidak ada lahan yang dapat merubah makna tasyahud. Lahan tu maknanya dia baca dengan lenggok. At-tahiyyatu. Jangan. Ini bukan nak berlagu-berlagu, tak ada. Jadi kalau dia nak buat macam tu, batal solat dia. Sebab dia boleh merubahkan makna. Jadi sebab tu di sini kita tak boleh berlahan. Lahan tu berlenggak-lenggok. Kita nak buat macam bernyanyi. Dan membacanya dalam keadaan duduk. Jadi tahiyat akhir tu, tasyahud tu, nak baca at-tahiyatul mesti dalam keadaan duduk yang betul. Jadi makna duduk ni kita akan sebut nanti dalam bab duduk. Nak duduk cara mana tak apa, tapi duduklah, ya. Kalau dia tak boleh duduk tawarruk macam kita tunjuk tadi, ponggong atas lantai, kaki kiri keluar bawah kaki kanan, tak bolehlah ustaz. Macam mana boleh? Duduk bersila. Duduklah bersila. Pokoknya duduk. Ataupun duduk iftirash. Dia semayang di masjid. Masjid tu padat. Kalau dia duduk tawarruk, ponggong dia atas lantai, maka dia ponggong akan duduk atas kaki orang sebelah. Badan pula big size pula kita ni. Jadi orang sebelah nak terjerit tak boleh jerit, tapi sakit aduh. Jadi sini kita duduk iftirash. Yelah kalau di keadaan macam tu lah kan. Jadi duduk iftirash. Pokoknya duduk. Ataupun tak boleh duduk kaki lipat, kita belunjuk kaki kita menghadap ke arah kiblat. Ustaz boleh ke ni? Pokoknya duduk. Duduk tu wajib, ya. Cara duduk itu yang kita sebutkan tadi. Tasyahud akhir cara duduknya ialah dengan punggung di atas lantai dan kaki kiri keluar di bawah kaki kanan. Yang ketujuh, bacaan tersebut harus dapat didengar oleh dirinya sendiri. Tidak cukup dibaca dalam hati. Tak boleh baca dalam hati. Mesti baca sekurang-kurang diri kita dengar. At-tahiyyatul mubarakatus. Kita kena dengar. Kenapa pula? Ustaz, kenapa kita mesti dengar? Sebab kita nak tahu kita punya makhraj huruf. Kalau kita baca, kita tak tahu makhraj kita betul tak betul. Kita pun tak dengar. Confirm ke ada sabdu ke tak ada sabdu. Jadi dengan sebab itulah di sini, 5 rukun qauli. Rukun qauli itulah bacaan yang wajib dibaca. Dalam sembahyang cuma ada 5 bacaan yang wajib dibaca. Saya dah sebut dan saya sebutkan lagi. Pertama ialah takbiratul ihram. Kedua bacaan Fatihah. Ketiganya ialah kita membaca tasyahud akhir. Yang keempatnya ialah membaca selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kelima memberi salam yang pertama. 5 perkara ini dinamakan rukun qauli. Rukun yang bercakap, yang kita keluar suara. Jadi mesti keluar suara. Suara kita mesti dengar. Itu dalam mazhab Syafi'i rahimahullah ta'ala. Tak cukup dengan kita gerak-gerakkan bibir-bibir saja. Tak cukup. Dan demikian juga kalau orang yang bisu. Itu dimaafkanlah. Dia dah bisu, apa kita nak buat kan. Tapi kalau orang yang boleh bercakap, dia kenalah suara itu dia dengarkan. Tak perlu kita pakai kuat-kuat. Tak perlu ya. Cuma kita baca tu sekiranya diri kita dengar saja. Cuma dalam mazhab Maliki, mencukupi dengan menggerakkan bibir. Maknanya kita baca, bukan tak baca. Cuma suara tak keluar. Tapi kita tahu kita baca. Dia baca. Cuma suaranya tak keluar, tak dapat dengar sepenuhnya di telinga dia. Itu dalam mazhab Maliki dia haruskan. Tapi kita dalam mazhab Syafi'i, dia lebih tertib. Ya, bukan kita kata kita lebih bagus, tapi lebih tertib. Kita mendengarkan bacaan kita. Tapi mencukupi diri kita. Tak perlu kita baca kuat-kuat mengganggu kawan sebelah kita. Dan yang ke-8,
tertib antara kalimah tasyahud. Tertib maknanya ikut susunan. Bacaan yang pertama at-tahiyyatul mubarakatus salawatut. Kita tak boleh campur-campur at-tahiyyatul, kemudian assalamu alayka ayuhan nabi, kemudian warahmatullah wabarakatuh at-tayyibat. Ni terbalik tak boleh. Dia mesti ikut susunan A, B, C macam tu. Tak boleh kita A, kemudian C, kemudian B, kemudian D, tak boleh. Dan yang ke-9 ialah mu'allat. Mu'allat mana berturut-turut. Tak ada terpisah antara satu kalimah dengan satu kalimah. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabi rahmatullahi wabarakatuh sampai akhir. Kalaulah kita terbersin, hajum, itu tak apa. Itu bukan kita sengaja. Atau terbatuk, terbatuk. Pun tak apa. Kita just continue saja. Tak perlu nak ulang balik daripada awal. Tetapi kalau sekiranya kita terhenti, kemudian terhenti itu lama, sekira-kira kita boleh baca satu ayat lain pula, maka itu terputus mu'allat, terputus dia punya berturut-turut. Maka dengan itu dia tak sah bacaan dia di sisi pendapat mazhab Syafi'i yang kuat. Tetapi Imam Ibn Hajar daripada ulama Syafi'i kata mu'allat atau berturut-turut itu hukumnya adalah sunat. Jadi kalau ada hukum sunat, tidaklah dia syarat, maknanya tak apa, sah bacaan dia walaupun dia terpisah. Cuma jangan terpisah tu dengan sambungan bacaan yang lain. Itu tak boleh. Itulah dia tuan-tuan, syarat-syarat tasyahud. Dan tasydid ataupun sabdu yang ada dalam kita katakan tahiyat akhir tu ada 21, yang di mana telah antaranya saya contohkan tadi. Jadi itu kita kena perhatikan ya. Jadi masing-masing kena buka buku solat dan melihat bacaan dia tu, semana yang sabdu tu dia perhatikanlah ya. Jadi bila kita baca at-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Itu tasyahud. Jadi tasyahud ini dia sampai kita mengucap dua kalimah syahadah, sampai wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Adapun selepas itu namanya selawat atas Nabi, akan kita sampai pada babnya nanti. Jadi bila kita sebut tasyahud sampai wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, daripada at-tahiyyatul sampai wa asyhadu anna ada lebih kurang 21 sabdu. Semua tu sabdu kena hidupkan dia. Sunat dalam tasyahud akhir. Apakah yang sunatnya? Duduk secara tawarruk. Itu yang telah saya contohkan tadi. Punggung atas lantai, kaki kiri keluar di bawah kaki kanan. Sunat lagi meletakkan kedua tangan di atas paha. Jadi kita punya tangan kiri atas paha kiri, di hujung kepala lutut kita. Tangan kanan kita siap-siap genggamkan dia. Siap genggam dengan cara salah satu pada dua cara. Cara pertama, kita 3 jari kita masuk ke tengah dan jari ibu jari kita letak di tepi jari telunjuk. Begini. Ya, ini kita letakkan siap-siap. Dan cara kedua ialah ibu jari kita genggamkan kepada 3 jari kita. Kita genggamkan dia. Mana yang mudahlah. Ya. Jadi kita dah siapkan, letakkan tapak tangan kita yang kiri atau paha kiri, tapak kanan kita ni kita genggamkan dia. Mata kita lihat pada dua tangan kita. Melainkan bila sampai asyhadu an la ilaha illallah baru kita angkat jari kita. Bukan kita angkat terus pada awal, tidak. Illallah baru kita angkat jari. Dan mata kita pun tengok kepada jari telunjuk kita. Kenapa? Kerana dia memaknakan aku naik saksi tiada Tuhan disembah melainkan Allah. Jadi illallah tu baru kita angkat jari kita. Wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, kita dah kendurkan dia balik. Kenapa kita kendurkan dia balik? Sebab tidak ada fungsi dia. Fungsi dia ialah untuk menandakan keesaan Allah. Itu hanya pada kalimah illallah sahaja.
Jadi lepas pada itu kita rendahkan dia kembali. Bukan kita buka tapak tangan, tidak. Tapak tangan kita masih dalam genggam dan kemudian jari telunjuk kita rendahkan dia. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Sampailah akhir kita pun memberi salam. Bila kita beri salam, bila Assalamualaikum dah habis pertama dan kedua, baru kita bukakan tapak tangan kita. Ya. Jadi caranya tu mesti kita beri salam, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, baru kita buka tapak tangan kita. Itu caranya apabila kita membuka tapak tangan kita yang belah kanan. Dan membaca doa ini jika dapat dalam tasyahud selepas pada fil alamina innaka hamidum majid, ada doa tambahan. Tapi doa tambahan ni semua ialah kita di dalam pengajian on live ni kita pun nak tunjukkan pun susah. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnati masihid dajjal wa minal maghrami wal ma'tham. Ini doa minta daripada lindung daripada azab api neraka, lindung daripada azab kubur, lindung daripada fitnahnya hidup dan mati, dan lindung daripada fitnahnya kejahatannya Masih Dajjal. Dan demikianlah kita bacakannya di akhir. Sebab ada satu ulama nama Tawus, dia seorang ulama yang muktabar, dia mengatakan wajib. Tapi memang doa tu sangat-sangat ditekankan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi memang baik kalau dapat dihafalkannya dan dibacakan sebelum kita beri salam. Dan selepas pada tahiyat akhir itu, sebelum kita beri salam, dia adalah merupakan tempat masanya mustajab doa. Mustajab tu diperkenankan doa. Jadi kalau kita ada doa yang kita nak baca, boleh dibaca di saat sebelum kita beri salam. Itu memang ada riwayat hadisnya. Sebab tu Nabi pun menekankan bacaan doa yang saya sebutkan tadi. Mungkin kita baca Rabbana hablana min azwajina, atau kita baca Rabbighfirli wa liwalidayya, atau apa-apa semua, tapi kena dalam bahasa Arab. Nah, kemudian kita pun beri salam. Masalah-masalah yang berhubung dengan rukun tasyahud. Masalah pertama, hukum menggerak-gerakkan jari telunjuk pada saat membaca tasyahud, hukumnya adalah makruh. Jadi kalau sekiranya kita menggerak-gerakkan jari kita dalam bahasa tasyahud, ini makruh. Kalau kita niat main-main, jadi batal. Tapi kalau kita gerak-gerak begitu saja, tak ada apa-apa niat dan tujuan, makruh. Dia tak membatalkan kerana dia anggota kecil. Kita dah kata yang membatalkan kalau bergerak 3 kali berturut-turut, anggota besar. Anggota besar tangan, kaki, badan dan kepala. Ya, tapi kalau jari, dia anggota kecil. Jadi dia tak batal walaupun bergerak berturut-turut lebih daripada 3 kali. Tapi kalau dia niat main-main, jadi batal. Dalam mazhab Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi, maka semuanya mengatakan bahawa jari itu diangkat lurus tanpa digerakkan, melainkan salah satu qaul ataupun pendapat dalam mazhab Maliki digerakkannya. Tetapi qaul itu qaul yang lemah, qaul yang tidak kuat atau pendapat yang tidak kuat dalam mazhab Maliki. Kenapa? Kerana hadis-hadis antara satu sama lain telah diterjemahkan ataupun ditafsirkan oleh para sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada hadis yang menyebutkan Nabi menggerakkan jarinya waktu tasyahud. Maka berkata Sayyidina Zaid bin Thabit radhiyallahu an, seorang sahabat Nabi juga yang meriwayatkan hadis yang mengatakan bahawa Nabi gerakkan jari itu gerak untuk nak tunjuk sekali saja, bukan gerak-gerak-gerak, ya. Tetapi kita pun dapati banyak daripada orang-orang ramai kita yang anak-anak muda kita dengan berguru Allahu alam apa pegangannya. Jadi bila dia salat, dia gerak-gerakkan jari. Jadi dia kata ini hadis sahih. Hadis sahih betul, tapi Nabi tak gerak-gerakkan, cuma gerak saja sekali. Itu yang kita apa yang difahamkan oleh alim-alim ulama kita sendiri. Ulama kita bukan sembarang orang. Hadis yang mereka hafal lebih pada 100,000 hadis, lebih pada 400,000 hadis, bukan 1-2 hadis. Maaflah ya. Jadi kalau dia kata ini memukul syaitan, tapi sebenarnya mengganggu kita.
Kita jangan cakap orang lah. Kita cakap diri kita sendiri. Bila kita tengok jari kita gerak ni, dia dah concentrate ke ataupun dia terganggu tengokkan jari bergerak. Sudah tentu konsentrasi dia tu akan lari. Jadi sebab itulah di sini dalam mazhab Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi, pendapat kaul yang kuat bahawa dia hanya gerak sekali saja. Mazhab Imam Ahmad bin Hanbal, setiap kali menyebut nama Allah, dia angkatkan jarinya. Setiap kali menyebut nama Allah, dia angkat jarinya. Tapi berkata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, sahabat Nabi yang didoakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau mengatakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam mengangkat jari ketika membaca illallah. Illallah tu makna tiada Tuhan melainkan Allah. Jadi itulah dia. Jadi makruh menggerak-gerakkan jari itu. Kalau dia niat bermain-main, maka menjadi batal. Dan sebenarnya mengganggu kawan sebelah. Kawan kalau sebelah tengok dia ni gerak-gerak, alamak ni apa ni gerak-gerak ni, pun mengganggu juga, ya. Jadi itu pun mengganggu kepada orang lain pula, pun menjadi makruh. Dan sunat menambahkan lafaz Sayyidina sebelum nama Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini sunat. Kita baca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Sayyidina Muhammadar Rasulullah. Sunat kita menambahkan Sayyidina. Jadi sini ada orang kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis tak sebut Sayyidina. Nabi cuma sebut asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Memang betul. Tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan nak menunjukkan kebanggaan diri dia. Nabi nak kata panggil aku Sayyidina. Tidak, Nabi tak cakap macam tu. Nabi orang yang tawaduk. Tapi kita umat sebagai kita memanggil Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita nak panggil dengan nama saja ke ataupun panggil dengan pujian dia? Sudah tentu dengan nama pujian Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tak panggil Muhammad. Maaf tuan-tuan ya. Kita ada ayah kita nama Ahmad. Kita panggil nama ayah Ahmad. Apa ayah kata? Kurang ajar ni budak. Kau ingat aku ni kawan kau ke? Bapak lah kan. Panggil bapak lah. Bapak. Itu gelaran dia. Begitu juga kalau ibu kita nama Fatimah. Kita panggil Fatimah. Kurang ajar punya anak ni. Aku mak engkau beranak kan kau panggil aku Fatimah. Nama aku je. Habis nama mak Fatimah. Betul lah. Panggil lah mak, ibu. Macam tu lah. Kalau tu manusia, kita panggil dengan gelaran pujian. Kita pergi ke office. Kita punya bos kita, Acong. Kita panggil Acong. You ni nak kerja dengan aku ke tidak? Kita kena panggil bos. Bos, yes sir. Nampak? Orang yang tak Islam pun kita hormat. Habis dengan Nabi kita SAW, Muhammad. Kau ni Muhammad ni kawan kau ke? Maaf tuan-tuan ya. Jadi macam itulah. Kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, kita memberikan penghormatan takzim kepada Nabi kita SAW. Bila sebut nama Nabi kita sebut Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang sunnatnya. Tapi kita tak kata wajib lah. Nanti kalau kata wajib, tak sah pula sembahyang kalau tak baca Sayyidina. Jadi kita baca asyhadu anna Sayyidina Muhammadar Rasulullah. Dan menambah huruf waw pada lafaz wa anna Muhammadar Rasulullah adalah wajib. Jadi kita sekarang dua kalimah syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah. Itu satu. Kemudian wa asyhadu anna. Kena ada waw. Kenapa Ustaz? Waw itu makna dan. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dan aku menyaksikan bahawa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam pesuruh Allah. Jadi maknanya di sini, perkataan waw tu wajib dibaca dalam masa tasyahud. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dan begitu juga kita mengidghamkan, memasukkan dengan tanpa dengung huruf nun pada huruf lam. Iaitu kita baca asyhadu alla ilaha illallah. Hamzah nun mati. La ilaha illallah. Jadi nun mati bila jumpa lam, jadilah dia idgham. Idgham tu mana? Dia jadi masuk pada lam. Jadi asyhadu alla. Nun dah hilang dah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu cara tuan-tuan ni. Maaflah, ini dah masuk sikit tajwid ya. Dan diidghamkan huruf dal pada ra. Jadi dal dimasukkan pada huruf ra. Pasal dal tu tanwin. Tanwin berjumpa ra, jadi ra jadi sabdu.
wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dar Rasulullah. Tak boleh kita baca wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, tak boleh. Itu salah. Ya? Itu kena baca dengan betul. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hukumnya adalah wajib. Lain halnya jika dibaca dengan secara izhar, hukum dengan baca terang, maka salatnya menjadi batal. Macam mana baca izhar? Mana tidak dijadikan sabdu. Wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, batal salat dia. Ya, kerana dia sudah menyalahi akan bacaan yang diwajibkan. Batal jika tidak mengulangi bacaan tersebut dengan lafaz yang betul. Jadi kalau dia dah terperasan, alamak, aku baca asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kena ulang balik. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Macam tu. Hal ini menurut pendapat yang kuat dalam mazhab Syafi'i rahimahullah ta'ala. Tetapi ada juga pendapat ulama dalam mazhab Syafi'i yang bernama Imam Bujairimi. Hukum solatnya tidak batal. Jadi kita pegang pendapat yang lebih kuat lah ya. Jadi maknanya kita jagalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jika seorang yang solat tidak mampu membaca lafaz tasyahud atau selawat pada Nabi SAW, maka hukumnya adalah tidak wajib untuk membaca zikir sebagai ganti. Kalau kita baca Fatihah, tak mampu baca Fatihah, orang baru masuk Islam ya, digantikan dengan zikir. Tapi kalau tasyahud, dia tak mampu nak baca sebab dia tak hafal lagi, maka dia tak wajib bacakan zikir subhanallah tak wajib. Cuma ada juga pendapat Imam Ramli, seorang ulama mazhab Syafi'i, mengatakan wajiblah digantikan dengan zikir ya. Baik, itulah dia tuan-tuan dan puan-puan, iaitu rukun tasyahud dengan syarat-syaratnya dan masalah-masalahnya. Jadi apabila kita membaca asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammad, kita tambahkan asyhadu anna Sayyidina Muhammadar Rasulullah. Sunat ya, kita tak kata wajib lah ya, kita kata sunat, tambahkan asyhadu anna Sayyidina Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli alaihi. Apabila kita baca assalamu alayka ayyuhan nabiyyu rahmatullahi wabarakatuh, di sini saya nak ambil perhatian. Perkataan assalamu alayka, salam atas engkau, ayyuhan nabi, wahai nabi, wa rahmatullahi wabarakatuh, dan rahmat Allah dan keberkahannya atas engkau. Jadi perkataan alayka, atas engkau tu maknanya orang yang kita hadap cakap. Dalam bahasa Arab dinamakan huruf khitab. Khitab tu orang yang berdepan dengan kita. Jadi kalau kita membaca assalamu alayka, seolah-olah Nabi berada depan kita ke? Maksud di sini kita hidup hati kita, perasaan kasih sayang cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti mana dia hidup dalam diri dia sendiri. Ustaz, Nabi sallallahu alaihi wasallam dah wafat dah 1400 tahun. Betul, dia wafat pada jasmaninya, tapi hati kita orang beriman sentiasa kasih sayang seperti dia hidup bersama-sama kita. Itulah sebabnya dibaca assalamu alayka ayyuhan nabi, salam atas engkau wahai nabi wa rahmatullahi wabarakatuh. Jadi itu tuan-tuan dan puan-puan, sebab tu di sini kita perbanyakkan selawat atas nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dapat rasa perasaan kasih sayang cinta kita pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, insya-Allah taala. Mereka yang bertanya pada saya melalui FB saya, banyak daripada soalan-soalan mereka telah pun saya jawab melalui FB itu juga ya. Jadi begitulah yang telah saya sebutkan tadi tentang masalah sujud sahwi ya. Kalau sekiranya dia nak sujud sahwi, dia kena niat ya. Aku sujud sahwi, Allah Akbar, dia sujud. Nak baca apa? Bacaan tu sunat, tapi dia sujud sekira-kira tamak-ninah, kemudian dia duduk sekira-kira tamak-ninah, sujud lagi Allah Akbar, ada tamak-ninah, kemudian dia pun duduk dan beri salam. Jadi sebelum nak turun sujud tu, dia membaca tahiyat akhir sampai habis dulu, sampai habis.
Lepas dia dah duduk yang kedua daripada sujud sahwi, dia terus beri salam dengan tanpa baca tahiyat akhir lagi. Dan ada pun sujud syukur. Sujud syukur dia boleh dilakukan di luar solat. Di luar solat, ya. Sujud syukur dan sujud tilawah. Sujud tilawah sujud kerana membaca ayat-ayat sejadah. Jadi kalau kita membaca ayat sejadah dalam salat, kemudian kita pun nak sujud sejadah, kita pun teruslah dalam hati kita niat, aku sujud sejadah. Terus kita turun sujud. Kalau kita tidak niat, ada perbezaan pendapat ulama, ada yang mengatakan batal. Kenapa? Kerana kita menambah akan perkataan ataupun perbuatan. Menambah perbuatan itu dalam solat sudah dikatakan tu menambah rukun. Menambah rukun tu boleh merosakkan solat kita. Jadi sebab tu di sini kita bila nak turun sujud sejadah, kita niat aku sujud sejadah. Allahu Akbar. Dan kalau kita di luar solat maupun sujud syukur atau sujud sejadah, wajib menyempurnakan syarat solat seperti bertutup aurat, dalam wuduk, menghadap kiblat. Itu kena wajiblah dalam syarat-syarat solat kerana sujud itu adalah sebahagian pada perbuatan solat. Wallahu alam. Sampai situ saja dan insya-Allah kita akan sambung lagi dalam rukun yang ke-10 iaitu duduk untuk tasyahud dan rukun yang ke-11 membaca selawat pada Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami mohon padamu ya Allah dengan keberkahan Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ampunkanlah sekalian dosa kami yang zahir dan yang batin, yang besar dan yang kecil, yang kami tahu, yang kami tidak tahu, yang telah kami bertaubat kemudian kami ulangi lagi. Ampunkanlah dosa kami yang tak dilihat oleh sesiapa melainkan Kau ya sahaja ya Allah. Ampunkanlah kami dosa yang tak ada siapa yang boleh ampunkan melainkan Kau sahaja ya Allah. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami. Ampunkan dosa ibu ayah kami. Tinggikanlah darjat ibu ayah kami di sisi-Mu ya Allah. Letakkanlah mereka di atas mimbar-mimbar daripada nur dan cahaya-Mu. Dan jadikanlah kubur mereka satu taman dari taman syurga. Janganlah Kau azab mereka dalam kubur mereka ya Allah. Antara ibu ayah kami yang masih hidup bersama kami, panjangkanlah umur mereka dalam sihat walafiat, dalam amal dan ibadat, dimurahkan rezeki dan ditanamkan iman dan taqwa. Ya Allah, ampunkanlah dosa datuk nenek moyang kami, ampunkanlah dosa guru-guru kami, ampunkanlah dosa pakcik makcik kami, adik-beradik kami dan sekalian anak cucu kami dan sekalian para pegawai kami, murid-murid kami dan sekalian mereka yang mengikuti pengajian tazkirah Syawal pada petang ini ya Allah, dan semua kaum keluarga mereka semua. Ya Allah, kami mohon padamu, angkatkanlah penyakit COVID-19 ini daripada negara kami maupun Singapura, Malaysia, Indonesia, Brunei dan seluruh negara-negara Islam dan seluruh dunia ya Allah. Ya Allah, mudahkanlah masjid-masjid kami dibukakan kembali untuk dapat kami solat berjemaah dan dapat pula kami solat Jumaat, dan mudahkanlah untuk kami berangkat ke tanah suci Mekah Madinah untuk kerjakan haji dan umrah pada masa-masa yang akan datang. Ya Allah, kami mohon padamu ya Allah, sembuhkanlah penyakit-penyakit kami, sembuhkanlah penyakit anak isteri kami, adik-beradik kami, keluarga kami, sahabat andai kami, murid-murid kami, pegawai-pegawai kami dan mereka yang sedang sakit yang bermohon doa dari kami ya Allah. Kau berikanlah kesabaran pada mereka yang sedang sakit dan berikanlah mereka redha dengan takdir-Mu dan syukur dengan nikmat-Mu ya Allah. Ya Allah, kalaulah sekiranya sudah sampai ajal kami untuk kembali padamu, izinkanlah kami mengucap kalimah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, selamatkanlah kami apabila mayat kami diletakkan di dalam kubur kami. Izinkanlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyambut mayat kami ya Allah. Ya Allah, ketika tanah menutupi wajah kami dan tubuh badan kami, apabila sanak saudara kaum keluarga sahabat anda meninggalkan kami seorang diri dalam kubur, ya Allah, kasihanilah kami ketika kami seorang diri dalam kubur kami ya Allah. Rahmatilah kami ketika kami menjadi ahli kubur ya Allah. Ya Allah, kami tahu amalan kami tak dapat selamatkan kami ya Allah. Yang hanya dapat selamatkan kami ialah rahmat-Mu ya Allah.
Kami mohon belas kasihan-Mu ya Allah. Rahmatilah kami ketika kami menjadi ahli kubur ya Allah. Janganlah Kau azab kami dalam kubur kami ya Allah. Luaskanlah kubur kami seluas mata memandang. Masukkanlah beban syurga-Mu dalam kubur kami ya Allah. Jadikanlah kubur kami satu taman dari taman syurga ya Allah. Janganlah Kau himpit kami dalam kubur kami ya Allah. Ya Allah, kalau Kau siksa kami, kami tak ada daya untuk melawannya. Tapi kalau Kau ampunkan kami, sungguh Engkau-lah Tuhan yang Maha Pengampun. Dan Engkau-lah Tuhan yang Maha Penyayang. Engkau-lah Tuhan yang sangat luas rahmat-Nya. Kami mengharapkan rahmat-Mu dan kasih sayang-Mu ya Allah. Allahumma innaka afuwan tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwan tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwan tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Allah, seperti mana Engkau himpunkan kami pada petang ini, walaupun melalui online sahaja, kami mohon padamu ya Allah, Kau himpunkanlah kami bersama-sama Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di yaumul qiyamah, mendapat lindungan bayangan arasy-Mu dan mendapat berduduk di bawah panji-panji Nabi kami, dan izinkanlah kami dapat minum air telaga Kausar dari tangan Nabi kami ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami rindu pada Nabi kami sayang Nabi kami ya Allah. Ya Allah, izinkanlah kami dapat menatap wajah Nabi kami walau sekelip mata dalam hidup ini sebelum mati kami ya Allah. Ya Allah, selamatkanlah kaki kami ketika menyeberang jembatan Siratal Mustaqim ya Allah. Kami tahu kami takkan selamat menyeberangnya jembatan yang sangat halus, lebih halus pada rambut, lebih tajam daripada pedang. Jembatan yang perjalanan 1500 tahun. Manakah mampu kami menyeberangnya ya Allah. Tapi kami mohon rahmat-Mu ya Allah. Kami sedar kami tak layak untuk syurga-Mu ya Allah, kerana dosa kami yang banyak. Tapi kami juga tidak mampu akan menanggung api neraka-Mu ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, selamatkanlah kami, ibu ayah kami, datuk nenek kami, keluarga kami, anak cucu kami, murid-murid kami dan sekalian mereka yang mengikuti program online ini ya Allah. Selamatkanlah kami semua daripada azab neraka-Mu ya Allah. Kumpulkanlah kami semua dalam syurga Firdaus-Mu bersama Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya Allah, di antara kami yang lemah Kau kuatkanlah, di antara kami yang sakit Kau sembuhkanlah, di antara kami yang berhutang Kau tunaikanlah, di antara kami yang dalam kesempitan Kau lapangkanlah, di antara kami yang mempunyai berbagai masalah Kau huraikanlah, di antara kami yang mempunyai berbagai hajat dunia dan hajat akhirat Kau kabulkanlah. Ya Allah, jadikanlah tazkirah Syawal petang ini memberi manfaat untuk kami, dan jadikanlah ilmu yang Kau ajarkan kepada kami ilmu yang manfaat, yang dapat kami amalkan, dapat kami sampaikan. Ya Allah, Kau jadikanlah ia amalannya ikhlas mencari keridaan-Mu, bukan kerana riak, ujub atau sum'ah, bukan untuk mendapat nama, pujian atau sanjungan. Ya Allah, ya Tuhan kami, maafkanlah kami kalau dalam penyampaian ini ada kelemahan dan kekurangan dan tersilap yang tak sengaja. Maafkanlah kami ya Allah. Terimalah doa kami, kabulkanlah permohonan kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya, para jemaah sekalian, alhamdulillah, syukur pada Allah Ta'ala. Dan dengan itu, saya sebelum mengundur diri, sekarang ini kita sudah masuk bulan Syawal. Bulan Syawal ini sudah termasuk daripada bulan-bulan haji. Yes, malangnya kita tahun ini tak dapat tunaikan haji kerana sebab COVID-19. Tapi insya-Allah kita hidupkan syiar haji. Antara syiar haji ialah kita melakukan kerja korban. Jadi itu adalah merupakan syiar Islam. Ya, jadi alhamdulillah kita di Singapura tiap-tiap tahun pun ada buat korban. Tapi tahun ini kerana penyakit COVID-19 ini, jadi tidak adalah dibuatkan di Singapura. Tapi ada banyak juga persatuan, badan-badan yang mengelolakan korban. Termasuk juga saya juga, kita ada kelolakan korban untuk madrasah-madrasah yang kami telah dengan izin Allah yang telah kami bangunkan, maupun di Cambodia ataupun di Bangladesh ataupun di India dan juga di negeri Indonesia. Jadi siapa-siapa yang nak kerjakan ibadat korban maupun ke negeri miskin ini ataupun korban di Australia dengan harganya berpatutan, bolehlah melihat nanti dalam FB kami, insya-Allah. Ya, itu akan diuruskan oleh putera saya sendiri, Ustaz TM Fawaz, insya-Allah. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, saya mohon diri dengan minta ribuan maaf kalau dalam penyampaian saya mungkin ada tersilap kata, terkasar bahasa
maka saya mohon maafkan kami. Para jemaah maafkan saya ke tidak? Terima kasih banyak-banyak. Dengan itu saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.